Bonsoir les enfants. L'histoire de ce soir que je vais vous conter s'intitule « La promenade de la tortue ». Cette histoire, écrite et entièrement réalisée par le monde des enfants, va bientôt débuter. Mais avant de poursuivre, j'aimerais te poser quelques petites questions. Es-tu prêt? Bien. T'es-tu brossé les dents? As-tu pris ton bain? As-tu enfilé ton pyjama? Fais un gros bisou à tes parents? Bien. Dans ce cas, c'est l'heure du dodo. Installe-toi confortablement dans ton lit. Serre fort ton doudou. Ferme tes petits yeux. Et laisse-toi emporter par cette belle histoire. C'est parti. Luna la tortue ouvrit doucement les yeux. La forêt était calme. Il n'y avait pas de soleil, seulement un grand ciel tout gris. Les feuilles ne dansaient pas avec le vent et les oiseaux ne chantaient presque pas. Luna sortit sa tête de sa carapace et observa autour d'elle. Les arbres semblaient endormis sous le ciel couvert. Un petit merle perché sur une branche pencha la tête en regardant le ciel. « Oh là là, il va pleuvoir !» dit-il en gonflant ses plumes. Puis, il s'envola rapidement vers son nid, se cachant sous une grande feuille. Luna cligna des yeux et soupira doucement. Pourquoi tout le monde avait peur de la pluie? Elle aimait ces matins calmes où l'air sentait la terre mouillée. Elle aimait sentir la fraîcheur sur ses écailles et entendre le bruit du vent dans les branches. Près d'un buisson, une famille de lapins courait en tous sens. « Vite, vite! Il faut rentrer avant que les gouttes tombent !» cria la maman lapin. Les petits lapins bondirent dans leur terrier en un clin d'œil. Luna les regarda disparaître sous terre, puis sourit. Elle n'était pas pressée. Une petite balade serait agréable. Alors, lentement, elle avança sur le sentier forestier. Ses pattes touchaient doucement le sol humide. Le vent soufflait légèrement et faisait bruisser les feuilles dans un chuchotement doux. En passant près d'un grand chêne, elle vit un écureuil rassembler des noisettes à toute vitesse. Il leva la tête et fronça ses petits sourcils en voyant Luna. « Mais Luna, il va pleuvoir! Dépêche-toi, rentre vite chez toi !» dit-il en serrant ses noisettes contre lui. Luna sourit encore. « Merci, Émile, mais j'aime bien la pluie, » répondit-elle en continuant sa route. L'écureuil haussa les épaules et courut jusqu'à son arbre, disparaissant dans son nid douillet. Luna, elle, poursuivit son chemin tranquillement, profitant du silence de la forêt. Au loin, un premier petit nuage gris glissa dans le ciel. Les premières gouttes n'allaient pas tarder à tomber. Mais Luna n'avait pas peur. Elle aimait la pluie. Luna la tortue avançait lentement sur le chemin forestier. Autour d'elle, la forêt était calme.
comme si tous les animaux retenaient leur souffle. Tout le monde avait peur de la pluie, sauf elle. Le sol était doux sous ses pattes. Il sentait bon la mousse et la terre humide. Les feuilles des arbres chuchotaient doucement sous la brise. C'était une belle matinée pour une promenade. Luna leva la tête. Le ciel était de plus en plus gris et les nuages semblaient lourds. Les gouttes n'allaient pas tarder à tomber. Un peu plus loin, elle croisa une famille de hérissons blottis sous une grande souche. « Où vas-tu, Luna ?» demanda la maman hérisson en enroulant ses petits contre elles. « Je vais me promener, » répondit la tortue avec un sourire. Les petits hérissons écarquillèrent les yeux. « Mais il va pleuvoir !» s'écrièrent-ils. Luna hocha la tête. « Oui, je sais. Et alors ?» Les hérissons se regardèrent, surpris. Pourquoi une tortue voudrait-elle marcher sous la pluie ? Mais Luna ne s'arrêta pas. Elle continua d'avancer tranquillement, écoutant le bruit de la forêt. Plus loin, elle passa devant un vieux tronc d'arbre creux. Un escargot en sortit, regardant le ciel d'un air heureux. « Oh, la pluie arrive! Quelle merveille !» dit-il en agitant ses antennes. Luna sourit. « Toi aussi, tu aimes la pluie ?» demanda-t-elle. « Oh oui, elle rafraîchit les feuilles et fait briller le soleil. C'est une amie précieuse. » Luna hocha la tête. Elle aussi trouvait la pluie belle. Elle reprit son chemin, laissant l'escargot profiter des premières gouttes qui tombaient doucement du ciel. Ploc, ploc, ploc. Luna sentit une goutte tomber sur sa carapace, puis une autre sur son nez. Elle s'arrêta et leva la tête. La pluie était là, douce, légère, comme un chant chuchoté par les nuages. Tous les animaux étaient cachés dans leurs abris, mais Luna, elle, décida de rester dehors. Elle voulait écouter la chanson de la pluie. Ploc, ploc, ploc. Les premières gouttes de pluie tombaient doucement du ciel gris. Luna la tortue leva la tête et sentit une petite goutte froide glisser sur son nez. « Hé, ça chatouille !» murmura-t-elle en riant. Autour d'elle, la forêt retenait son souffle. Les oiseaux s'étaient tus. Les lapins et les hérissons étaient bien cachés dans leurs terriers. Même les écureuils restaient blottis dans leur nid douillet. Mais Luna, elle, restait dehors, avançant doucement sur le sentier mouillé. Les gouttes de pluie faisaient des petits ronds dans les flaques d'eau. Elles tombaient sur les feuilles des arbres, créant une jolie mélodie. Plic, ploc, plouch,
Luna tendit l'oreille. C'est comme une chanson, murmura-t-elle. Elle ferma les yeux un instant et écouta. La pluie tapait sur les feuilles en haut des arbres. Plip, plip, plip. Elle glissait sur les brins d'herbe et rebondissait sur les cailloux. Puis, elle tombait tout doucement sur la carapace de Luna. Plip. Quelle belle musique! Soupira la tortue, émerveillée. Elle avança encore un peu et s'arrêta devant une grande flaque d'eau. Son reflet apparaissait dedans, un peu tremblant à cause des gouttes. « Bonjour, moi !» rigola-t-elle en se regardant. Soudain, une grenouille sauta dans la flaque avec un grand « plouf !» De l'eau éclaboussa partout et Luna rit aux éclats. Pardon. Oh, pardon, je ne t'avais pas vu. S'exclama la grenouille en secouant ses pattes. Ce n'est rien, répondit Luna en souriant. Tu aimes la pluie, toi aussi? Ah oui, la pluie c'est rigolo. On peut sauter dans les flaques et l'eau chante tout autour de nous. Luna hocha la tête. Elle aussi trouvait la pluie amusante. Les gouttes tombaient un peu plus fort maintenant, mais cela ne la dérangeait pas du tout. Au contraire, elle se sentait bien. Elle s'allongea doucement sur l'herbe mouillée et écouta encore la chanson de la pluie. La pluie tombait doucement sur la forêt. Luna la tortue était allongée dans l'herbe mouillée, les yeux mi-clos. Elle écoutait. Plip. Les gouttes tombaient sur sa carapace en un rythme doux et régulier. Chaque goutte semblait chanter une note différente. Elle ferma les yeux. La pluie jouait une symphonie. Tout en écoutant, Luna posa sa patte sur une grande feuille recouverte de perles d'eau. Plic! Une goutte roula et tomba dans une flaque, faisant des petits cercles qui dansaient à la surface. Luna sourit. C'est comme une chanson que personne ne prend le temps d'écouter, murmura-t-elle. Près d'elle, la grenouille tapota l'eau du bout de sa patte. Oui, c'est la chanson de la pluie, mais tu sais, elle change à chaque instant. Luna ouvrit grand les yeux. Comment ça? La grenouille sourit et leva la tête. Écoute bien, quand la pluie touche les feuilles des arbres, elle fait plot, plot, plot. Quand elle tombe sur les champignons, c'est un petit. Et quand elle glisse les rivières, elle chuchote doucement. Luna tendit l'oreille. Oui, elle entendait tout cela maintenant. Elle se mit à tapoter doucement le sol mouillé avec ses pattes. Plic,
je peux jouer avec la pluie ?» s'amusa-t-elle. La grenouille rit et se mit à sauter dans les flaques, ajoutant un splash, splish, splash. Puis, un escargot sortit de sa cachette et glissa doucement sur une branche mouillée. « La pluie, c'est comme une grande mélodie, » dit-il en souriant. « Elle fait danser la forêt. » Luna hocha la tête. Oui, la pluie dansait et elle chantait aussi. Elle se laissa bercer par cette jolie musique naturelle. Clic. Tout autour d'elle, la forêt vibrait sous la mélodie de l'eau. Et pour la première fois, elle se demanda: pourquoi donc les autres avaient-ils si peur de la pluie? Luna la tortue avançait doucement sur le sentier mouillé. La pluie continuait de tomber, mais elle ne s'en souciait pas. Les flaques d'eau brillaient sous la lumière grise du ciel. Elles étaient comme des petits miroirs posés sur le sol. Soudain, Luna s'arrêta devant une grande flaque, plus grande que toutes les autres. Elle s'approcha doucement et baissa la tête. « Oh, mais c'est moi !» s'étonna-t-elle. Dans l'eau, elle vit son reflet, une tortue avec une carapace toute brillante de pluie, un petit nez mouillé et des yeux curieux. Elle cligna des yeux, son reflet cligna des yeux aussi. Elle sourit, son reflet sourit aussi. Luna rit doucement, puis elle leva la tête et vit quelque chose d'encore plus magique. Le ciel entier était dans la flaque. Les nuages gris glissaient doucement dans l'eau. Un petit rayon de lumière essayait de percer à travers. « On dirait que je peux toucher le ciel », murmura-t-elle. Elle tendit une patte et la posa doucement dans l'eau. Le ciel trembla et se mit à danser en mille vagues. Luna éclata de rire. C'était comme si elle pouvait jouer avec le ciel. Juste à ce moment-là, la grenouille sauta à côté d'elle et fit un énorme plouf dans la flaque. De l'eau éclaboussa partout. « Hé, tu as fait disparaître mon ciel !» s'amusa Luna. « Mais regarde, il revient déjà !» répondit la grenouille en pointant l'eau. Luna regarda. Oui, les petites vagues s'apaisaient et le ciel gris revenait doucement dans la flaque. Elle sourit. La pluie fait disparaître le ciel, mais elle le redonne aussi, dit-elle en chuchotant. Puis, elle s'assit près de l'eau et observa les nuages glisser dans la flaque. Et, pour la première fois, elle trouva que le ciel gris était aussi beau que le ciel bleu. Luna la tortue était assise près de la grande flaque d'eau, regardant le ciel danser à la surface. Elle trouvait la pluie si belle, mais tout à coup, splash! Une énorme éclaboussure la trempa de la tête aux pattes. Luna sursauta.
La grenouille venait de sauter en plein dans la flaque, éclaboussant partout. « Hé, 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 hé !» s'écria Luna en riant. La grenouille éclata de rire aussi. « Tu devrais essayer, Luna. C'est très rigolo. » Luna regarda l'eau qui tremblait encore sous les vagues. Elle hésita un instant. Les tortues ne sautaient pas comme les grenouilles, mais elles pouvaient faire autrement. Alors, elle leva une patte et elle la laissa tomber doucement dans la flaque. Un petit cercle d'eau se forma autour. Ra, ra. Bravo, Luna, applaudit la grenouille. Mais regarde, je peux faire encore plus grand. Et splash! La grenouille sauta encore, envoyant de l'eau partout. Luna éclata de rire. À moi maintenant. Elle leva les deux pattes avant et plouf! Elle les tapota fort dans l'eau. Un grand mouilla encore plus le sol autour d'elle. Ouais, ouais, cria la grenouille. Tu es une championne des flaques. Luna se mit à taper l'eau avec ses pattes, éclaboussant encore et encore. Bientôt, d'autres petits animaux sortirent de leur cachette. Des escargots curieux s'approchèrent des flaques. Un petit oiseau secoua ses ailes sous la pluie. Même un lièvre pointa le bout de son nez et regarda la tortue jouer. « La pluie, ce n'est pas si terrible, » murmura-t-il. La grenouille sauta encore une fois, puis s'arrêta et regarda Luna. Tu vois, la pluie, c'est amusant. Il suffit juste d'apprendre à jouer avec elle. Luna sourit. Elle l'avait toujours su. Et maintenant, peut-être que les autres allaient le comprendre aussi. La pluie tombait encore, mais plus doucement maintenant. Les flaques brillaient et les gouttes luisaient comme des perles sur les feuilles des arbres. Luna la tortue était toujours là, avec la grenouille et les autres petits animaux. Ils avaient joué, sauté, tapé l'eau, et maintenant, ils étaient tout mouillés, mais heureux. « Écoutez » murmura Luna. Tout le monde tendit l'oreille. Les gouttes ralentissaient. La pluie s'arrêtait. Un premier rayon de soleil perça doucement entre les nuages gris. Un rayon timide, doré et chaud, qui caressait la carapace de Luna. Elle leva la tête et sourit. Puis, tout à coup, la grenouille s'écria. « Ra, ra. Regardez là-haut! Regardez là-haut !» Tous tournèrent les yeux vers le ciel. Un arc-en-ciel, un magnifique arc-en-ciel s'étirait au-dessus de la forêt. Rouge, orange, jaune, vert, bleu, violet. Toutes les couleurs brillaient ensemble. Luna resta bouche bée. « C'est si beau !» souffla-t-elle. La grenouille sauta de joie. « Tu vois, sans la pluie, il n'y aurait pas d'arc-en-ciel. » Luna cligna des yeux. C'était vrai. La pluie qui avait tant fait fuir les autres, celle que tout le monde craignait,
C'était elle qui avait donné naissance à cette merveille dans le ciel. Le lièvre, qui était resté un peu à l'écart, s'approcha doucement. « C'est incroyable, » murmura-t-il. « Peut-être que la pluie n'est pas si mauvaise après tout. » Luna tourna la tête vers lui et lui fit un grand sourire. « Tu vois, la pluie peut être douce, elle peut chanter, elle peut jouer avec nous. Et en plus, elle nous offre un cadeau magnifique. » Le lièvre hocha la tête. La pluie était partie, mais elle avait laissé un arc-en-ciel dans le ciel et dans leur cœur aussi. Luna s'assit tranquillement et observa encore un peu les couleurs danser dans le ciel. Elle savait que bientôt, le soleil reviendrait. Mais elle avait déjà hâte d'écouter à nouveau la chanson de la pluie. L'arc-en-ciel brillait encore au-dessus de la forêt. Ses couleurs dansaient dans le ciel humide comme un sourire laissé par la pluie. Luna la tortue restait assise, observant cette merveille. Elle était heureuse. Autour d'elle, les autres animaux sortaient enfin de leur cachette. Les lapins pointaient timidement le bout de leur nez hors du terrier. Les écureuils descendaient doucement des arbres, secouant leur queue toute mouillée. Les hérissons sortaient de sous les buissons, leurs petits piquants couverts de gouttelettes. Tout le monde regardait le ciel avec de grands yeux émerveillés. Le lièvre s'approcha de Luna. « Tu avais raison, » dit-il doucement. « La pluie, ce n'est pas juste de l'eau qui tombe. » Luna sourit. « Non, la pluie, c'est bien plus que ça. Elle arrose la terre, elle donne à boire aux arbres et aux fleurs. Et parfois, elle nous offre même un arc-en-ciel. » Les animaux hochèrent la tête. Les écureuils sautèrent dans une flaque en riant. Les hérissons secouèrent leurs piquants en voyant des gouttelettes partout. Les lapins sautillèrent sur l'herbe encore mouillée. Même le merle, qui avait fui au premier nuage, chanta à plein poumon. « Finalement, la pluie n'est pas si mauvaise, » murmura le lièvre. Luna leva la tête vers le ciel. Le soleil brillait à nouveau, mais elle savait qu'un jour, la pluie reviendrait. Et cette fois-là, peut-être que personne ne courait se cacher. Elle se leva doucement, étira ses pattes et reprit son chemin dans la forêt. Les flaques luisaient encore sous le soleil. Les feuilles brillaient comme des pierres précieuses. Et la forêt, tout entière, semblait sourire. Luna avançait, heureuse. Elle n'avait pas changé, mais le regard des autres, lui, avait changé. La prochaine fois qu'il pleuvrait, ils écouteraient peut-être, eux aussi, la chanson de la pluie. Dans le jardin, le petit cochon Sniff boudait tout seul sous un grand arbre.
Il avait un gros soupir qui ressemblait à un petit vent d'automne. « Pourquoi tu fais une tête de chou-fleur ?» demanda Snoof, son grand frère, en arrivant avec un seau et un sourire. Sniff leva les yeux, ses petites oreilles tombantes. « Je m'ennuie, grand frère. Rien n'est rigolo aujourd'hui. » Snoof réfléchit un moment, son museau frétillant d'idées. « Et si on allait chercher le rire? J'ai une idée super chouette. » Ah oui? Sniff ouvrit grand les yeux, curieux. « Et si on allait jouer dans un endroit magique? Pas debout, non, non, mais dans une ville, avec un parc d'attractions plein de lumière et de tours qui tournent. » Snoof faisait de grands gestes, comme s'il peignait l'aventure dans l'air. Sniff sauta de joie. « Waouh! Ça, c'est une idée géniale! » Juste à ce moment, ils entendirent un petit crac dans les buissons. Ils sursautaient, mais ne voyant rien, ils rigolèrent ensemble. « Alors, on y va ?» demanda Snoof. « Oui, oui, oui! Oh oui! » trépigna Sniff. Après avoir décidé de leur grande aventure, Snoof et Sniff entendaient leurs petits pieds danser sur les feuilles. Puis Snaf, leur autre frère, arriva en courant, ses oreilles flottant comme des drapeaux au vent. Qu'est-ce qui vous rend si joyeux? Demanda Snaf en haletant un peu. On va à la ville, voir le parc d'attractions. S'exclama Sniff, sautillant autour de Snaf. La ville? Mais c'est loin, et plein de surprises. Snaf gratta sa tête, un peu inquiet. Pendant ce temps, caché derrière un arbre, un loup les écoutait, un sourire malicieux sur son visage. Un parc d'attractions, hein? Ce sera plutôt le parc des surprises pour vous, murmura-t-il si bas que personne ne pouvait l'entendre. « Ne t'inquiète pas, Snaf. On sera ensemble et on fera attention, » dit Snoof, mettant une patte autour des épaules de Snaf. « Oui, et puis, on est super fort. » Sniff bomba le torse, essayant de paraître aussi grand que son frère. « Bon, alors, c'est parti, hein !» déclara Snaf, un sourire naissant sur son visage rose. Les trois petits cochons se donnèrent la patte et partirent vers la ville sans voir le loup qui les suivait en douce, rêvant déjà de ses bêtises. « C'est l'aventure! C'est l'aventure! C'est l'aventure !» crièrent-ils ensemble, sans savoir que l'aventure serait vraiment plus surprenante qu'ils ne l'imaginaient. Après avoir marché longtemps, les trois petits cochons sentaient leurs patounettes picoter comme si des fourmis dansaient la polka. « Mes pieds sont tout guimauves !» se plaignit Sniff en s'asseyant par terre avec un soupir de marshmallow. « Moi, j'ai une idée de génie !» s'écria Snoof,
les yeux brillants. Construisons une tente pour dormir un peu. Comme des explorateurs, trop chouette. Snaf sauta de joie, oubliant sa fatigue. Tous les trois s'activèrent, utilisant des branches et des feuilles, créant une petite maison qui semblait danser sous le vent. À peine leur chef-d'œuvre terminé, ils s'y blottirent, ronflant, presque aussitôt comme des petites tronçonneuses en sommeil. Le loup qui les avait suivis renifla l'air. « Où sont passés ces petits casse-croûtes » murmura-t-il, l'œil aux aguets. Pendant ce temps, le ventre de Sniff se mit à gargouiller, chantant la symphonie de la faim. Il se faufila dehors, voyant un pommier. « Des pommes pour le dîner !» s'exclama-t-il. Mais, juste au moment de cueillir une pomme, le loup bondit. Kotch! Sniff poussa un cri. « À l'aide! À l'aide !» Et courut vers la tente. « Le loup! Le loup !» hurla-t-il. Les frères se réveillèrent en sursaut. « Le loup! Où ça ?» demandèrent-ils. Et ensemble, ils décidèrent d'être encore plus malins que le loup. « On ne se laissera pas attraper !» s'exclama le grand frère. Après leur rencontre frissonnante avec le loup, les trois petits cochons reprirent leur chemin, zigzagant à travers champs et forêts. Bientôt, ils aperçurent une vieille ferme qui semblait sourire dans le clair de lune. « Regardez, une cachette parfaite !» s'exclama Snouf, pointant du sabot la ferme abandonnée. « Elle a l'air vieille comme un dinosaure !» rit Snaf, ses yeux brillants d'excitation. Mais Sniff trébucha sur quelque chose en courant vers la ferme. « Oups! J'ai failli embrasser le sol !» s'exclama-t-il, se redressant avec un sourire. Ils se cachèrent dans un gros tas de paille, doux et chatouillant, riant de leur voix étouffée. Mais oh! La casquette de Sniff tomba juste à l'entrée, comme un petit drapeau. Le loup, affamé et rusé, ne tarda pas à arriver. Quel délicieux parfum de cochon! Il aperçut la casquette et sourit. Trouvé! Mais au lieu d'attaquer, il se déguisa en fermier. Oh là là, si seulement j'avais de l'aide pour cette paille! Gémit-il d'une voix chevrotante. Chut! C'est peut-être le loup. Chuchota Sniff. Un fermier? Non, non, c'est sûrement une ruse, dit Snouf, le plus sage. Quand le loup souffla sur la paille, les cochons s'échappèrent en gloussant, leur rire rebondissant dans la nuit comme des bulles joyeuses. À la prochaine, monsieur le loup déguisé! S'écria Snaf. À
Après avoir échappé au loup déguisé, les 3 petits cochons s'aventurèrent jusqu'à une montagne où l'air sentait l'aventure et les framboises sauvages. Ouf! On est des vrais explorateurs. S'exclama Sniff, ses petits yeux pétillants sous le soleil. Mais soudain, une ombre menaçante plana sur eux. Qui vient déranger ma sieste? Gronda une voix. Une hyène? Dans notre histoire? Snaf regarda autour, surpris. Ne vous inquiétez pas, je suis là. Dit Snouf, gonflant son torse, mais ses genoux tremblaient comme des feuilles d'automne. Juste à ce moment, le loup surgit, pas du tout comme il l'attendait. Laissez mes petits cochons tranquilles! Rugit-il, faisant fuir la hyène avec un regard féroce. Le loup nous sauve! S'exclama Sniff en clignant des yeux. Merci, monsieur le loup. Snaf inclina la tête, un peu confus. Alors qu'il remerciait le loup, un vautour plongea du ciel. « Attention !» cria Snouf. Mais le loup hurla si fort que le vautour fit demi-tour, aussi vite qu'un éclair. « Waouh! C'est notre héros poilu !» s'exclama Sniff, un large sourire aux lèvres. Les petits cochons et le loup se regardèrent, se demandant si, après tout, ils ne pouvaient pas être amis, même dans les histoires les plus inattendues. Après leur aventure en montagne, les 3 petits cochons et le loup reprirent leur chemin vers la maison, leur cœur rempli d'amitié et d'excitation. « Je n'aurais jamais pensé dire ça un jour, mais... Merci, monsieur le loup. » dit Snouf, donnant une tape amicale sur l'épaule du loup. « Oui, merci de nous avoir aidés. » ajouta Snaf, hochant la tête avec un sourire timide. Le loup, un peu gêné, mais content, secoua la tête. « Oh, ce n'est rien du tout. Vous méritez d'être en sécurité, le petit cochon. » Ils arrivèrent enfin à la maison où leurs amis et leur famille les attendaient avec impatience. « Les voilà !» criaient les autres cochons, courant vers eux avec des sourires radieux. Les 3 petits cochons et le loup se promirent de ne jamais oublier leur aventure ensemble et l'importance de l'entraide. « À partir de maintenant, nous serons toujours là les uns pour les autres, n'est-ce pas ?» déclara Sniff, ses yeux brillant d'une nouvelle compréhension. « Oui, et ensemble, nous pouvons surmonter n'importe quel danger. » ajouta Snouf, donnant un coup de coude complice au loup. Le loup sourit, réalisant qu'il avait trouvé de vrais amis parmi les cochons. Et ainsi, les 3 petits cochons et le loup, qui avaient appris l'importance de l'entraide et de l'amitié, vécurent heureux et en paix, sachant qu'ils pouvaient compter les uns sur les autres, quelles que soient les aventures qui les attendaient.
Dans un joli jardin plein de soleil et de fleurs, vivait un petit lézard nommé Léonard. Léonard aimait courir, jouer et faire des siestes au soleil. Mais un jour, quelque chose d'étrange attira son attention. « Oh, qu'est-ce que c'est ?» s'exclama Léonard en voyant une grande ombre. Elle était si grande qu'elle couvrait tout le chemin. Léonard s'approcha un peu, puis recula. « C'est sûrement un géant !» pensa-t-il. Mais il n'y avait pas de géant, juste un grand silence et cette ombre immense. Il décida d'aller chercher son amie, Mimi la souris. « Mimi, il y a une ombre géante dans le jardin. Tu crois que c'est un monstre ?» Mimi rigola. Un monstre dans notre jardin? Allons voir ça, Léonard. Mais quand ils retournèrent voir, l'ombre avait disparu. « C'est drôle, » dit Léonard. « Elle était juste là. » Peut-être que les ombres aiment jouer à cache-cache, suggéra Mimi en riant. Léonard sourit, mais au fond de lui, il se demandait d'où venait cette grande ombre. Il était un peu effrayé, mais très curieux. « Demain, je trouverai cette ombre, » décida-t-il avant de s'endormir sous la lune douce. Le lendemain matin, Léonard se réveilla avec une grande idée. « Aujourd'hui, je vais trouver cette ombre !» s'exclama-t-il. Mais d'abord, il devait se préparer. « Pour affronter un géant, il me faut un casque, » dit-il. Alors, il prit une coquille de noix et la mit sur sa tête. « Parfait !» Ensuite, il chercha une épée. En guise d'épée, il trouva un brin d'herbe bien droit. « Ça va piquer !» rit Léonard en faisant semblant de l'agiter comme une épée. « Mais, Léonard, à quoi tu joues ?» demanda Mimi, la souris, en arrivant. « Je me prépare à affronter l'ombre géante. Avec mon casque et mon épée, je suis invincible. » Léonard se tenait fier et courageux. Mimi ne put s'empêcher de rire. Oh, tu es le plus drôle des chevaliers, Léonard. Avec un grand sourire, Léonard dit: « Je suis prêt. Allons trouver cette ombre. »« Je viens avec toi, » dit Mimi. « On est plus courageux à deux. » Avec son casque de noix sur la tête et son épée d'herbe à la main, Léonard se sentait prêt à tout. Mimi le suivait de près, essayant de ne pas rire. « Où penses-tu que l'ombre se cache ?» demanda Mimi. « Dans les endroits les plus sombres du jardin, » répondit Léonard. « Suivez-moi, fidèle Mimi. » Ils marchèrent vers un grand arbre. « Peut-être que l'ombre vit ici, » dit Léonard en pointant l'arbre du doigt. Soudain, ils entendirent un « Coucou » d'en haut. C'était Camille, le canari jaune. « Que faites-vous » demanda-t-elle en volant vers eux. « On cherche une ombre géante, » expliqua Léonard. Camille se mit à rire. « Une ombre géante? Vous voulez dire comme mon ombre quand je vole près du soleil ?» Léonard et Mimi se regardèrent.
Peut-être, dit Léonard, un peu confus. Les ombres peuvent être grandes ou petites. Elles changent avec la lumière. Expliqua Camille. Léonard hocha la tête. merci Camille. Nous devons continuer notre quête. Après avoir parlé à Camille, Léonard se sentait encore plus brave. Pour trouver l'ombre, nous devons être les meilleurs détectives. S'exclama-t-il. Mais comment fait-on pour être un détective? Demanda Mimi, les yeux brillants d'excitation. Facile. Il nous faut des lunettes de détective. Léonard trouva 2 feuilles transparentes et les tint devant ses yeux. Regarde, je vois déjà mieux l'ombre. Mimi rit tellement qu'elle en tomba sur le dos. Et moi? Demanda-t-elle en se relevant. Tiens, ta paire de lunettes. Léonard lui donna une autre feuille. Avec leurs lunettes de détective, il se sentait prêt à résoudre n'importe quel mystère. Suis-moi, assistante Mimi. L'ombre ne peut pas se cacher longtemps de nous. Léonard prit une pose héroïque, tenant son épée d'herbe fièrement. Ils explorèrent le jardin, regardant sous chaque feuille et derrière chaque arbre, leurs lunettes de feuilles glissant constamment sur leur nez. Peut-être que l'ombre se cache sous cette pierre. Suggéra Léonard en soulevant une petite pierre avec effort. Mais il n'y avait rien en dessous, à part un petit insecte qui les salua. Même pas peur, dit Léonard, puis ils éclatèrent tous les 2 de rire. Après une longue journée de recherche, Léonard et Mimi étaient un peu fatigués, mais toujours déterminés. « Regarde Léonard, l'ombre !» s'écria Mimi en pointant vers un grand mur. Léonard leva les yeux et vit l'ombre gigantesque. « C'est le moment de vérité !» dit-il en ajustant sa coquille de noix et tenant fermement son épée d'herbe. Ils s'approchèrent lentement de l'ombre. Léonard ferma un œil, puis l'autre, essayant de voir si l'ombre bougeait. « On t'a trouvé, ombre gigantesque! Montre-toi !» cria-t-il. Mais l'ombre ne répondit pas. Elle restait là, silencieuse et immobile. Léonard fit un pas de plus et toucha une feuille. Et il leva la feuille et la lumière du soleil traversa, projetant une petite ombre sur le sol. c'était juste une petite feuille tout ce temps. Léonard ne pouvait pas croire que cette grande ombre venait d'une si petite chose. Mimi pouffa. On dirait que notre géant est une petite feuille. Léonard rit avec elle. Je suppose que même les petites choses peuvent sembler grandes et effrayantes parfois. Ils apprirent que l'ombre n'était pas un monstre après tout, mais une petite feuille jouant avec la lumière. C'était une grande aventure pour une petite feuille, dit Léonard en souriant. Avec le mystère de l'ombre résolu, Léonard et Mimi se dirigèrent vers la maison, fatigués mais heureux. Nous avons affronté l'ombre gigantesque et c'était une petite feuille,
raconta Léonard à tous leurs amis rassemblés pour les écouter. Les animaux du jardin rirent et applaudirent. « Léonard le brave! Léonard le brave !» s'écria Camille le canari en volant autour d'eux. « Et Mimi la magnifique !» ajouta Léonard, car un vrai héros sait toujours partager ses succès. « Je pense que nous avons tous appris quelque chose aujourd'hui, » dit Léonard, se grattant la tête avec sa patte. « Même les plus grandes peurs peuvent devenir petites si on les regarde de plus près. » Et parfois, il suffit d'un peu de lumière pour voir clair, ajouta Mimi, souriante. Ils rirent ensemble, heureux de leur aventure et des leçons apprises. « La prochaine fois, je porterai une coquille de noix plus grande. On ne sait jamais quand une autre aventure nous attend, » déclara Léonard, ce qui fit rire tout le monde encore plus fort. Et ainsi, Léonard et Mimi devinrent les héros du jardin, prêts pour de nouvelles aventures, peu importe la taille des ombres à affronter. Il était une fois, dans un royaume magique, une petite princesse cygne nommée Aiko. Aiko aimait glisser sur l'eau, faisant des pirouettes et des plongeons sous le regard amusé de sa maman, la reine du lac. Un matin ensoleillé, alors qu'Aiko jouait à cache-cache avec les nuages, une bulle d'eau scintillante apparut devant elle. « Coucou Aiko !» dit la bulle. « Je suis une bulle magique. Ton papa, le grand roi cygne, a laissé un trésor secret pour toi au fond du lac. »« Un trésor ? Pour moi ?» Aiko battit joyeusement des ailes. « C'est quoi ? Des jouets ? Des biscuits ?» La bulle rit doucement. « C'est un secret, petite princesse. Tu trouveras bientôt. » Aiko était toute excitée. « Maman, maman !» s'écria-t-elle en nageant vers la reine. « J'ai un trésor au fond du lac. » Sa maman sourit et ébouriffa doucement les plumes d'Aiko. « Oh, ma chérie, ton papa t'aime tellement. Ensemble, nous découvrirons ce mystère. » Mais dans les ombres, une carpe nommée Carline les écoutait, ses yeux brillants d'une lueur malicieuse. « Un trésor, hein ? Ça pourrait être amusant à explorer, » murmura-t-elle. Après avoir entendu parler du trésor secret, la maman d'Aiko, la reine cygne, se sentit un petit peu triste. « Pourquoi papa n'a-t-il rien laissé pour moi ?» se demanda-t-elle tout bas. Pour aider à chercher le trésor, elles décidèrent d'embaucher Carline, la carpe espiègle. « Bonjour, je suis Carline. Je suis super forte pour trouver des choses cachées, » dit-elle en faisant une petite révérence aquatique. «
Carline, nous avons un trésor secret à trouver. Peux-tu nous aider? Demanda Aiko en faisant des bulles de joie. Bien sûr, votre majesté la princesse. Laissez-moi juste regarder partout, répondit Carline avec un clin d'œil. Mais Carline avait ses propres idées. Un trésor, rien que pour moi, pensez-vous, chuchota-t-elle en nageant vers le fond du lac, là où les algues dansent et les pierres racontent des histoires. Maman, crois-tu que Carline trouvera le trésor? Demanda Aiko, un peu inquiète. Nous verrons, ma chérie. Les trésors ont souvent une manière spéciale de se cacher, répondit la maman d'Aiko en lui faisant un câlin d'aile rassurant. Et pendant que Carline cherchait, Aiko imaginait toutes sortes de trésors brillants et scintillants, se demandant ce que son papa avait bien pu lui laisser. Un matin, Aiko nageait près des roseaux quand elle vit quelque chose de brillant dans les nageoires de Carline. « Qu'as-tu là, Carline ?» demanda-t-elle curieuse. « Oh, juste des cailloux brillants, rien d'intéressant pour une princesse, » répondit Carline un peu trop vite. Mais Aiko était maligne. « Les cailloux ne brillent pas comme ça. Montre-moi !» Carline gloussa nerveusement. « D'accord. Peut-être que j'ai trouvé une petite partie du trésor. Mais c'est notre secret, d'accord ?» Aiko fit une petite pirouette. « Je dois le dire à maman. »« Non, attends !» s'exclama Carline. Mais Aiko était déjà partie, laissant derrière elle un sillage de bulles. « Maman !» cria Aiko en arrivant devant la reine. « Carline a trouvé quelque chose de brillant !» La reine écouta attentivement, puis soupira. « Carline, nous avions convenu de chercher le trésor ensemble. Pourquoi ne nous as-tu rien dit ?» Carline fit une petite grimace. « Je voulais faire une surprise. » Nous devons partager les surprises, surtout les trésors, expliqua la reine avec douceur. Aiko ajouta. « Partager, c'est plus amusant. Tu verras, Carline. » Et ensemble, ils décidèrent de continuer la chasse au trésor, mais cette fois, main dans la nageoire, promettant de partager toutes leurs découvertes, grandes ou petites. Carline, la carpe espiègle, avait une idée pas très gentille. « Votre Majesté ?» dit-elle à la reine en faisant une révérence. « Pour trouver le trésor, peut-être que la princesse Aiko pourrait explorer très très loin. » « Mais je ne veux pas partir très loin de maman !» s'inquiéta Aiko, faisant des petites bulles de tristesse. « Ne t'en fais pas, Aiko, c'est juste pour un petit moment, » mentit Carline avec un sourire malicieux. Aiko, un peu inquiète, mais toujours aventurière,
accepta de partir à l'aventure. D'accord, mais je reviendrai vite pour le thé, dit-elle en essayant de rester brave. La reine n'était pas très sûre. Sois prudente, ma chérie. Et Carline, prends soin d'elle, je te prie. Oh, promis, dit Carline, croisant ses nageoires derrière son dos. Mais au lieu de l'emmener vers de nouveaux endroits pour chercher le trésor, Carline conduisit Aiko vers un jardin sous-marin secret et la laissa là. Amuse-toi bien avec les algues, rit Carline en nageant rapidement. Aiko regarda autour d'elle un peu perdue. C'est supposé être une chasse au trésor ou une cachette? Seule dans le jardin, Aiko se sentit triste. Mais alors, elle entendit un doux chant. Ne t'inquiète pas, Aiko, tu n'es pas seule, dirent des voix amicales. 3 dauphins apparurent, souriant à Aiko. Nous sommes ici pour jouer et protéger. Veux-tu être notre ami? Aiko sourit à travers ses larmes. Oh oui, j'adore me faire de nouveaux amis, surtout si on peut faire des bulles ensemble. Et ainsi, même loin de chez elle, Aiko trouva de la joie et de l'amitié dans les profondeurs du jardin secret. Aiko, la princesse cygne, s'amusait avec ses nouveaux amis, les 3 dauphins malins, dans le jardin secret. Ils faisaient des courses de bulles et jouaient à cache-cache derrière les coraux. Tu es très rapide, dit Aiko en riant après une course effrénée. tu n'as encore rien vu. Regarde ça. S'exclama l'un des dauphins, faisant une pirouette dans l'eau. Pendant ce temps, Carline tentait de trouver le trésor par elle-même. Mais sans Aiko, c'était bien moins amusant. Où est-ce qu'elle a bien pu aller? Marmonna-t-elle, fouillant parmi les algues. Soudain, une tortue sage s'approcha de la reine cygne. Votre Majesté, je crains que Carline ne soit pas très honnête. Mais ne vous en faites pas, Aiko est en sécurité. Très loin d'ici, mais avec des amis qui la protègent. La reine fut surprise. Des amis? Mais qui? 3 dauphins courageux et un jardin secret, expliqua la tortue avec un sourire. Oh, ma petite Aiko, s'exclama la reine, soulagée, mais toujours inquiète. Nous devons la retrouver. Merci, chère tortue, ajouta-t-elle en se tournant vers la tortue. Je te guiderai, dit la tortue, se préparant à montrer le chemin. Carline, il est temps de parler, déclara la reine, prête à faire face à la carpe avec la sagesse de la tortue à ses côtés. Avec l'aide de la tortue sage, la reine cygne retrouva Aiko dans le jardin secret. Aiko, ma chérie, tu m'as tellement manqué, s'exclama la reine en l'enlaçant tendrement. Maman, les dauphins m'ont protégée et j'ai appris à faire des bulles en forme de cœur, dit Aiko joyeusement, montrant ses nouvelles compétences. Carline, la carpe,
nageait nerveusement en rond. Je peux expliquer. C'était pour une surprise. La reine leva un sourcil. Une surprise, hein? Je crois que nous avons eu assez de surprises pour le moment. Aiko se mit à rire. C'est vrai? Mais j'ai fait de nouveaux amis. Et ça, c'est la meilleure surprise. La reine sourit. Carline, il est temps d'apprendre à partager et à être honnête. Peux-tu faire ça? Carline hocha la tête, un peu honteuse. Oui, votre majesté. Je suis désolée, Aiko. Veux-tu être mon amie aussi? Seulement si tu promets de ne plus cacher des trésors, dit Aiko en riant. Ensemble, ils décidèrent de cacher le trésor encore plus profondément dans le lac, où seul l'amour, l'amitié et la vérité pourraient le trouver. Et maintenant, qui veut jouer à cache-cache? Demanda Aiko, les yeux pétillants. Non! Crièrent-ils tous ensemble, plongeant dans une nouvelle aventure sous les eaux scintillantes du lac enchanté. Et tous ensemble, ils vécurent heureux, partageant des rires et des jeux, veillant sur leur royaume magique, unis par l'amour et l'amitié. Fin. Et c'est ainsi que se termine cette histoire. J'espère qu'elle vous a plu et vous aura appris que le mensonge, ce n'est pas bien. À bientôt. Bonne nuit.